pading nang ma? Pading nang, pading nang. BJP long live. Long live, long live. Aphrangsi pini manteng kedo Dr. Tuliram Ronghang sir, alangliphan Karbi Poho pen karju aphan chuniri ko. Karbi Poho pen karju aphan. Akehai Longsing Tokbi, lapen ke MAC sir do, Hensing Rongphar akehai, alangliphan Karbi Poho pen karju aphan chuniri ko. Kedamtang arni alangli, ilitum MP election aphrang aphrang dam maina kedo ahut alangli kachechak tekang open session nangkepivekpo pu ateng pen pini open session kangpu asai kedeng ilo, la alangliphan si kangpu aphan chuniri ko. Kangpu si asap kaningje aphan chuniri. Lokhon Bey Arong. Lokhon Bey Arong. Laso open stage. Laso kangpu. Laso mohet, ilitum kachinghon-ai, VDC chairman, Village Development Council chairman, Kiron Tokbi akai kami dia sonda klasi, ili MP election ahut, dak lang cham pilo, je ili klemji pulote ase ta, ase ta, chaklo pulote, api ta pilong nang, lasi pini abang ke karbi ason lo, laso amei along vang rapet, MAC Hensing Rongphar akehai, PWD Board Chairman Longsing Tokbi pen chenglok. Dak chetong rapet manpeng kedo dhiri ding atum an, lapen press media korte atum. মই নিৰ্বাচনৰ আগে আগে লোকসভা নিৰ্বাচনৰ আগতে মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, ইয়াত স্থানীয় ৰাইজে মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে, বিশেষকৈ ইয়াত VDC chairman Langhin সমষ্টিত কিৰণ টকবী ডাঙৰীয়া মোক কৈছে, ইয়াত অপেন ষ্টেজ লাগে বুলি কৈছে। মই সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আখৰে আখৰে আজি পালন কৰা হৈছে। আজি মই উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আহিছোঁ। গতিকে মই ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজক সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। Kadokave ning aklong pen chorolo. Asi nangtum. Deho kangpulo deho. Hai, sir. Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad. Zindabad, zindabad. Wah. Wah, mepik. Mepik. Kadokave la kejoinji atum an, akimi atum aphan. Dak Langhin Mondol BJP klembangphu atum aphan chunirilo, alanglitum along cherap dunji aphan. Hala Jiten Bey, Yuva Morcha. Ta Langhin Mondol klem atum aphan president loi gotei অনুৰোধ কৰিছো সহায় কৰিবলৈ। Kave Enghipi, Meran Ingti, Maloti Kropi, Indro Engleng, Pirbi Rongpharpi, Raju Engleng. Lapen Banda hukum pialo. Don marli atum. La-an ta kalilang. Ilitum ke inglong aso atum ke tangka poisa kadore. Hem rit kachikiji aphan tangka poisa kavedet ajoine, mane ke ting eplang kachenamji aphan, ting eban kachenamji aphan ta tangka poisa ave. Mane ke Harlong Sangti truck ingum kenamji aphan alangli tangka poisa ave. Laso matha parsik si ilitum MP abang ke Delhi dam pen Panchayat and Rural Development Minister aphan Delhi along dam pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan hemso akejoi kelongle do-olang. Lasi nelitum keduk kelak arat atum angse neli constituency ke pu, neli purial ke, neli donraban ke pu matha parsik si alangli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan ihum humni kali, hum suri sini kali, hum suri thomkep non ilitum aphan sanction vanpi-etlo, ilitum MP akehai aphan Richard Pisinang Amarsing Tisso aphan. Don marli atum, MP kehai ningkan isi ta avelang. Seta sai angdeng kopiloma, isi ajilding klui pen kachesong, Hemprek aputhak Parliament along ningje-etlo. Hini abang ke current, keleledetji aphan, current kapeleji aphan alang klempon. Kethom abangke hem kachoke mune atum aphan PMAY hem kapelongji aphan akejoi pen alangli sai angdeng thedung klempilo. Non pine Diphu along Rasani sang nangji, lahai ke ilitum thekdun longlo, alangli pesangpo, alang pinpur lo pilo. Tovar aphan alangli klembomlo, National Highway, West Karbi Anglong pen 627 tame Nitin Gadkari alongli alangli damlo, alangli dak National Highway tame nangpa-sanction-lo. Don marli atum, lasonsi sai angdeng ta klembom nangji. Lasi isi abangke mohet APHLC a-leader akehai atum na, amen ta, Rensing Ingti akehai japonlo. Alangtum along kedo kopilo? Ale tuji lale thanlo. Ale kave ke alangli ta thanlo. Thangnat ta ale ave. Athema jat asai angdeng pichunji pusi. Non Jal Jeevan Mission second phase scheme nelitum aphan nanghanglo. Lasi Jal Jeevan Mission ahoi pen dak mesen kejun alang avarsai kelongji aphan neli un-an Salowang lapen hu dak Langteng arong tin lang kipiponji aphan bor-iponpo pusi pangdakponlo don marli atum. Don marli atum, ilitum development akam ta klembom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Hemprek longle ako tame longle patta kejoi pen long nangji. Hemprek longle ako tame Salowang pen hu Langteng lapen ke hu Luchin Langso an mesen na tovar kedam avarsai long nangji. Salowang pen Luchin Langso an mesen kedam avarsai ta long-ik nangji. Don marli atum, Hemprek longle ako tame riso ejang pen chenglo, rong rup a-meeting an, amei an mesen kachingvaiji avarsai dak open stage ta nangji. Hemprek longle ako tame kachotiki arat atum ladak dak kelang avarsai ta long nangji. Lasi don marli atum, ilitum Hemprek ta tine nangne. MP akehai atumi heta neli ningje. Along along amei ta ningje. Je Horen, Amarsing Tisso akehai aphan nangtum ador keso nai a-vote pinon. Pidong arjan along vote pipe nangtum pehainon. Lapen pehaidet aphi lote ajil ringklui pen kachesong Hemprek, haladak hem kangthir along, Parliament along, alangli Article 244A alam alangli paningjedun nang. Alangli ta ningjelo, lamchak pilo, nanglitum ahirjume, nanglitum jongsi neliphan vote nangpi pen nangpehai, pidong arjan along vote pi pen nangpehai pulote, neli tame Parliament along kechengsi asai angdeng ke neli Hemprek aputhak neli ningjeji. Lasi chukidamtang Parliament dolo, Delhi arongsopi along Hemprek nangkipi ke nane amurti along dharna kedo ke nangpipe atumi het si kaningje. Inut West Karbi Anglong APHLC adun maiphu, LA adun maiphu Indro Sing Timung. Je Hemprek kehangdam APHLC atum ke nane amurti alongsi Hemprek kehangdam ta ho. Hemprek daksi dharna to dampo, daksi memorandum pidam dampo ke. Murti ke Hemprek nangpidekthe. Council ta Hemprek nangpidekthe. DC office ta Hemprek nangpidekthe. State government ta Hemprek ke nangpidekthe. Autonomous state nangpichun dekthe. Hemprek nangkepiji ke hu Parliament along Narendra Modi alangli pherere pin pen alamchak kapepleng apot alangli Parliament along Prime Minister Narendra Modi athengno, Home Minister Amit Shah athengno, Rajnath Singh a minister athengno, minister kedo-an athengno, MP kedo-an athengno, alangli pherere pin pen ajar dingklui pen kachesong Hemprek amen pen laso pirthe along kithi kejang atum dolo, apap avepin, adai avepin pen laso pirthe pen apran kedam nang atum do-olo. Alangli pherere pin pen Amarsing Tisso akehai MP alangli hemprek nangpivek nangji pu kaningje apot ilitum kadokave ta ilitum thurpet pini Richard M Sena thurpet sena ilitum. Amarsing Tisso akehai Team Karbi Anglong ke pherere. Rat aphan phere do. Karbi Anglong akangchirji aphan keklem plot kaningje lahai abang ke Team Karbi Anglong atum ke pherere. Rat ale kelongji aphan, rat asai ale kelongji aphan Team Karbi Anglong atum ke pherere pin pensi Amarsing Tisso ta alangli hemprek aputhak thirthip thirtlup pen nujok kethir ason, ilitum la non thengpi kethir asonsi arjap thip pensi alangli Prime Minister kevang ahut tame hemprek aputhak alangli kaningje. Non iphong Richard M Sena don bang ilitum. Don bang ilitum. Hidung asai klem. Hini asai angdeng kopiloma. Dak current kelele dopik lang. Current nangkelele dolang. Lasi dak Langteng lapen hala dak arong arong do, dak Langteng area ta, dak Salawar area ta, lapen hu Lochin Langso an ta dak current kelele do tahai. Alangli mathalo West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong arong tin, adon tin current chetholong-et nangji. Diphu kedo phrong atum le current kechethalong chetlong kali. Dak Salawar kedo, Lochin Langso kedo, arong an adon tin, ja kejoi pen current chetholong nangji pu kamatha parsik si alangli kuti isi hini kali, Karbi Anglong 26 constituency aphan akejoi pen current nangkepiji aphan kuti sakuri sari kuri ba andet non ningkan isi angbong atum akejoi pen current chetholong pu don atum. Kelele an adim, la non kelele an adim akejoi pen current nanghipipo. Akejoi pensi nangtum current chetholongpo dak non akelele adim anke. Transformer akejoi. Kaike party angbong, leader angbong chetonte, kaike APHLC AP kedoji angring, lahai pen tanglo, program amen pen, keduk kelak aphan, kerungtap, tangka poisa kerungtap, kerektap, lahai lo rat aphan kachinek, langdam banang, kedamtang sitame, lottery amen pen, adon tin ticket kejor. Labangso ticket jor tangka collect pame amat a lottery abang khela lene. La ration odon male tu. Ako nang thulonang, puthot abang thulilo, laso poisa ke chuki igle bodi. Ako aphi tho abang ke Sixth Schedule Awareness Leadership Training dui taho. Hala Diphu along, jothom nithom aprogram doji pu. Homosti isi 50,000, 50,000 si vanai. 50,000, 50,000 collect et ma service ta homosti 50,000, 50,000 collect et aphi aprogram abang bibede. Lahelo ningko along theke. Lasi sodak tha. Komai me Angtong Ingti aphan SLG pen tanglo. Ini chethe athai kami ke kopiloma. Party ta registration ave. Party registration ave tik ke symbol ke kaita laroi pu la don mali atum. Kali na kaya. Mentu ne ke tos van hampo, mentu ne khisi van hampo, mentu ne kibu van hampo. Kali na. Lahelo, ini chethe theke. Election kitia ta haile. Ove krehini ta APHLC election haile don mali atum. Bangso ajoine si nelitum ning kachethe si pini BJP aphan ning kachethe si pini nelitum kevang iklo. Lasi asapso Jaipong, Jaipong pulo Langhin homosti a-Karbi mate APHLC arat kechomatha otta neli thethini pajir midam itum. Lake lahelo APHLC latum kechomatha Chetong avi along ludu kepathu, tas kepathu. Rat along program amen pen tangka rumpo, lahai tangka abang pilong nai klemji, tas pathu-ipo, ludu pathu-ipo, lapusonsi kam keklem. Te lason anidar aphan ilitum ining kethe ma? Ining kethe thai le don marli atum. Lasi nelitum katong arat atum ke chini laplo, halahai leadership atum ot abang ke, lasi non kevangji election abang ke, APHLC atum ke zero. Utang lelo latum ke. Lahelo don marli atum. Congress along Langhin homosti, Congress ke kevan cheng abang lo. Lapen non Congress along nanglutdun ta kepaphi nai lo ne abang lo. La ne yi po atum do. Ingleng sar along ta kedamtang ahut ta me ningkan kep ta cherapdunlo. Aro la Madhuram Lekthe sar along ta cherapdunlo. Asol he, Langhin homosti along ke Congress ke senior lo ne isi. Lapen Langhin Salabor ke Congress ke kephong cheng kepangtang cheng lo. Amatsi Congress aphan mane kosonlo chibidik ka, bidai kang abang chitu throk an lo. Mane Congress abang rim nai lo. Lapen Congress ke achili kevan cheng abang lo. Amatsi neli abang ke non Congress pen ako BJP along tame kevang abang der chet lo. Lale. Lahai atum ke sob neli along ke klem angse lo ke sa. Congress ho ke sa, alanglitum abang dap chet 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 he. Non pini si ne abang BJP along nangjoindun he. Neli abang abang paphi chet lo. Ingleng sar MLA chu ahut ta nanghanglo. Puvoiphit same halaso ta Langhin homosti along ke Congress achili kirik duk thu ong amatsi neli abang abang der chet lo. Lasi pini an tangsi neli kevang thu le ya. Lapu ani lo Congress along dobomlo pulote. Nepiso neso ta anpar ke kechikak thu nangpo. Lapu alam he ya. Amatsi neli ta non abang ke lapu ta chini atum dolo, MLA pen sar pen ta chechini, lapu EM sar pen ta chechini, lapu ta jirpo dolo he. Amatsi lapusi melo pusi neli ta pini abang ke Ingleng sar tovar, tovar nanghong oi ronsi ingpo ma tovar along inghong koklo, gari pen thap tholo. Amatsi joi ke he, kevang. Te ne neke pensi vang nangpo ne pini. Same non abang ke sar abang nangthap thor ma choklo sar, thang lapen na, ma nanglun thulong pom le. Lasi jin hok choklo, lasi Congress ta non ephrang ke Assam Panchayat ke sob remlap lo. Apotsi Congress along ke ining chethe ke avelo. Assam Panchayat ke non election dolo, laso election ke pusi damlap lo, sob remlap lo. Lapu pulote ako Congress dobom nanglang ma? Lasi Congress kedo ke ale avelo. Pusi neli ta pini along ke, pini abang ke la Doctor Tuliram sar along vang he. Lasi neli kepalo, aphrangsi nangtum aphan pachinilo, pini Salabor lapen Langhin homosti abangso mei padopon, mei charipon, mei hempho kehai pen danglok pini la. Salabor kapathu aklam along Langhin constituency angkang along APHLC lapen Congress rongdung aphai ke APHLC bang suri si sose abangphu bangphai atum pini APHLC pen che-o pen, lapen Congress a General Secretary abangphu che-o pen district along, pini dak BJP mate Team Karbi Anglong along klemrap pen nangpu pini nangmarch dunlo, nangchepok dunlo. Lasi nelitum tame Team Karbi Anglong mate district BJP ahin pen ta dengponlo. Lapen si kevangji asai angdeng an tame nelitum akimi abang aso chipupe pin pensi ladak Salabor arat kesung an asai angdeng tame isi isi pen kapechunji aphan asai angdeng klempon rapetpo. Lapen penap abang ke Chinthong constituency bang suri pho bak sose pusi pu. Hadak kedo-an APHLC tame nangdun lapu inut banghini doji he. Nahok along atu lapen. Dak ke-ongdung APHLC ke orang tapi lake Chinthong constituency ta nangdun lapu. 31st lake Diphu along lo. Tarik hini ke kapejutlo. Dak Diphu along athe barikha apor, non ke sai kachetiki apor, lasi laso kebengpon kangthum kangni, laso Asai ingdeng pen ansi ington chotpo. Lasi ako barikha pardet pen pulote, arve hamdet aphi lote ako nelitum laso asai ingdeng ke hem pini si klem pon. Hala contractor aphan nelitum laso show cause notice pi-etlo. Contractor abang reply chipipelang. Lapen hala contractor aphan blackmailing kori aphan ta state government non pathailo, lapen contractor aphan blackmailing jongsi blacklisted jongsi iphuklo pulote lake akaprek akam ke klem longle.